Merhaba arkadaşlar. Bengül'ün Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şile Sahilköy'den herkese selamlar. Bu videomu Ramazan'ın ikinci günü çekiyorum. Farklı bir iftar yapalım istedim. Az maliyetli bir iftar yapalım bugün bakalım. Sürpriz sonlu. Buyurun iftara. Cızır cızır. Çok güzel bir hilal var. Daha doğrusu hilal değil tabii ki, Ramazan'a başladık. İkinci günündeyiz. Hilalin birazcık kalınlaşmış hali. Uzaktan duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama tabii ki şu an denizin sesi geliyor. Yıldızları görebilecek miyiz? Gözün gördüğü gibi görmüyor hiçbir kamera. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.